Nekero ekyo to kogendra bosio nigo nteto tangabisio mo women rabwe county Kisii nigo litkolia lero ya abwaterana gose nigo yanda korwa obokonyi asensemo ya buitangare basi asia mateyo ya bwatechinda ya ewo maliogo ne bintu byo gutumeka buna marangeti ne ndagera serieta ya nunguru kusara nyabuke ya mona soza kutokonya bana kanyara ba yiri sinda mago musi sendi ibo batambe nande magenda bakutara batambe batoko aya Samarita nunguru kusara nyabuke kega story ase mwacha wotosikari abana bana bari chinda kaiga no mind no ne kenyorono umukoroti igari hono gakitwa kira so mwisimu ndanya toto asoko tokonyera abana akanyachinda chiarire na inchoyo mukamurumito nichori nanyoro bokongo abana bane baitu babire nagokire nande nagokire gaki yasaguseni nando konye bari bwate michando buna intu obakonye yasaya komente ande tabasako tubasa kuremira amento amatukonsi akimbu yamono ando nyagutare nabachandigete buna intu tureiga waturugusiria atambi watokonyire ibirariro abana bararire konyaise bakurara mbogwate nekibisero nyane ise bakurara omoito toyo lakini rende ise gwatokonyire iga nyasaguseseni aguseseni nanda akomentere nimeterare rocho tokonye nando konya abandi boibo buna gwatokonyire muyamo no mugande ndonya tutu asa Marita Josephine kwambuka kuruigare kuitangari ward mbia mono mwizimi wa donya asingiyo kutokonya watokonyira asa abana bagwate muchanda mwiburi nyene kwatoire ndagera kwatoire nebirarero mbia mono nando agentre guseni